Сыллата горные лугум багалыга букемге бетеренер кытта көрсен саната старгыстах. Бусрыга халлан туран берен, эти кажастар бержегестах тага бетеренер жилергер мухнулар. Көрсүгү бастакан аргар улус багалыга Никита Андреев олохтоо жаханы туһунан билсиндерде онна улуска боло турар жаһаллары программалар хыддатта. Эки саң аргар бетеренер итилергер хоруйдата ол курду гастахын, социалдык кайсхалак, иһер туттар уба проха бержегестага тупсарар туһунан ыйытылар этилер келдилер. Кепсетен иллях поэтик барыны бары рытыхан, үшчеті етіпі пұрухығыры рытыхан, бәрдігі істәк біт, чешеді сәйдетін пұрустығыр ұйтыхан. Оман болы кәне өскеттігер меманлық сағаланы дерінгетен, бәрдің өйдіхан, ветеранның өнеманлық кепсетер олық, білінгі олық көрдірді дейбімін.